Kksen-tt fell-aɣ, ur ẓriɣ ayɣer ttwaɣurreɣ. Lebɣi n wul mi nwiɣ wwḍeɣ, lemmer meqqar ttuhennaɣ. D rrbiḥa ur rbiḥeɣ, yis-m kan zgiɣ ɛelqeɣ. Ggriɣ-d gar iberdan ɛewqeɣ, ur ẓriɣ anwa ara ḍefreɣ. 18 deg-i ad lesnin, temẓi-w la yettɛeddin. Ayen ara megreɣ tismin, nekk yesɛan ul aḥnin. Nwiɣ lebɣi-w xedmeɣ, akken meqqar lehna ttafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. Nwiɣ lebɣi-w xedmeɣ, akken meqqar lehna ttafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. D rrbiḥa ad ken-srebḥeɣ, d ayen tebɣam ay qebleɣ. Ay Illu deg-k ay ṭṭfeɣ, si yir targit ad ndekwaleɣ. Ziɣ ad tcudd fell-i ruḥ tama, iɣurr-iyi win akken umneɣ. Taggara yiwet ur tt-ṭṭifeɣ, a Rebbi ma k-ɣiḍeɣ. Ilul di lḥara, azal wulawen, azal wulawen, ah ya lxir-inu. Ack-itt ih, anta teḥrec, xemmem ɣef yiman-im. Oh, a yemma, anaɣ kul yiwen s lmektub-is, kul yiwen s nnuba-s. Qqim kan di texxamt-im, ttraǧu lmektub. Wala ma iṣaḥ-ikem-id wergaz. Anaɣ ruḥeɣ ɣer zzhur, neɣ s iyi-tefk yelli-s. Yelli-s n zzhur? Anta deg-sent? Isem-is akken. Rẓiqa. D tamelḥant, Allah ibarek. Wala ma yessi-s n zzhur akk d timelḥanin d tumɛinin. Yax tugad ad ɣ-tt-id-tefk. Ixṣar-iw. Ḥeqqa, ḥeqqa. Alma tezweǧ Cafiɛa, nettat i d tameqqrant. Ncallah kan ad temsefham akked umɛellem u teṭṭef amkan-im. Teǧǧam-iyi akk. Ula d kemm ad truḥeḍ. Non, mais on va rester en contact. J'espère ad neqqim en contact. Ur tqelliq ara. Ula d Kamila teǧǧa-yi. Susem kan, tameɣra tɛedda akken ilaq, Allah ibarek. Allah ibarek. Lḥemdullah ya Rebbi, zhan akk lɣaci, ferḥen akk, u tameɣra tgerrez. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Ah, ya Ǧaɛfer, tesmektiḍ-iyi-d. Ttuɣ ɛni Qasi n Ḥend u Ferḥat. Awa, yella deg imi saba. Baba-s kan i yellan d c'est pour ça d-yusi ara. Ay, tanemmirt. D'accord. Bye bye. Amek, atnaya? Atnaya, Muḥend akked Zina. As ruḥ ad nefḍer ensemble. Aya bien. Azul fell-awen. Aslama. Amek tettilim? Ça va, Allah yehnik, i keččini? Ah, ça va, alḥemdulillah. Alḥemdulillah, merci. Ṣaḥḥit. Tanemmirt. Rebbi, ḥad teffɣeḍ-d d tamxaleft. Yerna akken walaɣ, tifeḍ akk tislatin useggas-agi. Akken i qqaren, ad kem-d-cekkren a tislit. D yemma hedrent yessetma. Bɣiɣ ad ken-weṣṣiɣ. A Ǧaɛfar, ḥader Rbiḥa. Rbiḥa, ḥader Ǧaɛfar. Kkes aɣilif. Lmacakil ɛudɣ ay teḍruɣ. Uh, ay asaru Rebbi refd ya srusuya. Ay ul-iw nhed, nhed, ay ul-iw nhed, nhed. Newweḍ ɣer tewwurt. Ur d-ittṣuni akka. Qqim, qqim, kad ildi. Ça va ? Ça va, ça va, ça va. Ça va, Yelli. Lɛeslama. Ça va ? Ça va. Lɛeslama. Amek tettiliḍ? Ça va bien. Ça va. Lɛeslama-nwen, iɛeddi-d ar daxel. Lɛeslama-nwen. Wellah ar kent-cedhaɣ a yelli. Yak ça va? Labas, i kemmini? Yak Maǧǧig, ça va? Cedhaɣ-kem. Cedhaɣ-kem a yelli, acḥal yagi. Cedhaɣ-m, ya. Wellah ar kent-cedhaɣ akken ma tellim. I kunwi, yaxi labas? Labas, Allah ibarek. Dɣa lḥemdullah. Ha wen-id-awiɣ ihi ad tfeḍrem. Ala, ala. Ala, wellah ar nefḍer tura deg ubrid. Ad ternum ciṭuḥ. Ala, dayen, wellah ar nefḍer. Atan yella lxir, ad ken-iḥaseb. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a yemma. Neḥbes deg ubrid, nefḍer-d. Atan yella lxir. Ur ttcɣil ara iman-im, ul-iw. Wellah ar a xalti, ar amzun nečča. Dayen. Akka, ṣṣeḥḥa-nwen, acu ara k-iniɣ. Ad ken-iḥaseb. Tanemmirt. Ad awen-d-awiɣ kra ad teswem, les jus neɣ lgazuz. Ruḥ a Rẓiqa, awi-yasen-id les jus, ruḥ a yelli. Ṣaḥḥit a yelli. Ulac acu yellan deg-s. Ihi. Wellah ar helkeɣ ussan-agi iɛeddan, ar s-nniɣ ad kkeɣ s yimi. Ay axeṣṣar-iw a yemma, ccafu ɛaynem. I tura, amek i tettḥussuḍ iman-im? Wellah ar tura cwi ciṭuḥ ubeḥri n wudem kan. Aswar ma d agla d baḍa, ad kem-awiɣ ɣer ṭṭbib. Ala s teɣzi n leɛmer-ik a mmi. Ɣur-m, ah? Ala wellah ar ɛṭik ṣṣeḥḥa, tura cwiya dayen. Lḥemdullah. Ad k-ihenni Rebbi. Ça va? Wellah labas a yemma, ncedha-kem aṭas, aṭas, aṭas. Ad teẓreḍ nekkini acḥal i kent-cedhaɣ, yessetma-m cedhant-kent. I tura lfiraq-agi, ama fell-am ama fell-asent. Akka d ṣṣeḥ, ayen i k-yettrajun a lɛebd yettraju-k, ass-a neɣ azekka, neɣ ala? Akka, akka. Ṣaḥḥit a Rẓiqa. Imawlan-nwen akk ǧehden ihi? Wellah ar labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. Lehna. Lḥemdullah. Smir-asen-id akka ad swen. Cafiɛa akked Samir ur tent-walaɣ ara. Atenti di texxamt. Ah, cukkeɣ setḥant ur ttṣubbent ara, ad ruḥeɣ ad aliɣ ɣer ɣur-sent ad tent-id-ẓreɣ. Ruḥ, xdem-asent la surprise. Acḥal ayagi? Tanemmirt. Tanemmirt. Axayi. Ṣaḥḥit a yelli, ṣaḥḥit. Amek, i waki yecbeḥ? Aha tura, waki d cwiṭ n lqecc, wwiɣ-akent-tt-id i wakken ad tent-telsemt. Ṣaḥḥit a Jeǧǧiya. Acu kem-yuɣen ɛni a Cafiɛa? Teččeḥ fell-i yemma, ur yi-d-thedder ara. Ayen, d acu i as-txedmeḍ? Tessneḍ kemmini ma teskuffur. Umbeɛd mi s-terriḍ awal, ad k-terr ɣer ṭṭerf. Armi d tura, ah? Meḥsub drus i nesɛedda nekk akked Zina. Dina, nekkini wellah ma fehmeɣ acemma. Xas ur ttarraḍ ara tfehmeḍ akk, tfehmeḍ. D yemma, mana ur tt-tessineḍ ara. Ẓid acu ad am-d-iniɣ. Xas tqerḥ-ikem-id s lehdur, ur d as-ttarra ara awal, ah? Aha tura, kra n wussan ad as-iɛeddi zzaf. Ad nerǧu kan daya. I ccɣel, amek i txeddmemt? Tessendeh-ikem ar ccɣel? Susem kan. Tettemceyyaɛ Samira Buyar. Yaxi, yaxi, yemma. Zid acu ara m-d-iniɣ. Ur steḥsis ara. Kra n wussan ad as-iɛeddi. Ma tuɣal-d ar ɣur-m, ha-t-an ulac uɣal ar ɣur-s kemmini. Ma toujours nekk i yettuɣalen ar ɣur-s. Surtout mi akka d-terna Raziqa d tameddakelt-is. Nekkini tettu-yi akk, terra-yi ar ṭṭerf. Jeǧǧiga, tu as tellement changé. Ah bon? Acu k-changin deg-i? Tuɣal tezyineḍ kter, trebbaḍ tecṭaḥ taksumt. Tura tecbeḥ, neɣ? Ṣaḥḥit a weltma. Lemziyya. Ṣaḥ. Deg mi d-tkecmemt, giɣ-akent tamawt. Allah ibarek. Teggummamt ad tekfumt aseččewčew. Ad k-waliɣ acu d akka yakk. Cwiṭ n lqecc i sent-d-wwiɣ. Yerna teẓriḍ nekkenti ma nemlil, xas ad nehder ma d azekka ṣṣbeḥ ur nkeffu ara. Akken ad twaliɣ, lhar cebḥen. D kemmi i d-yewwin wigi? Cebḥen? Iyyamt, iyyamt, tura ad teswemt lqahwa, a Jeǧǧi. Mazal-aɣ abrid, iyyan. Annect-agi akk i yeḍran deg tmeɣra ur neɛlim. Voilà. Teẓriḍ? La, ma neɛlem akk. Nella neṭṭes. Tedda wagi ṭi. D lewhayem. Wallahi lɛaḍim. Ẓer, ẓer, ẓer. Tagi akk tififet. Yerwi-tt. Iwa nɛedda akustim ṭin. Ferḥ. Acu akka txeddmem? Azul. Ça va? Azul. Ahat acu fiha? Kem yuɣ wara? Azul. Awi-d ukan. Ça va? Amek? Aziɣ dagi telliḍ a yyi. Dagi lliɣ a yelli. Acu akka txeddmeḍ? Atan heggaɣ-akent-id taqendurt, lfuḍa d umendil. Ad n-tawimt i temɣarin-nkent. Ad s-teɣzi leɛmer-im a yyi. Bɣiɣ ad m-iniɣ, xas kkes aɣbel i wul-im. Yak aql-aɣ ngerrez, ur aɣ-ixuṣṣ kra. Lḥemdullah a yelli. Akkenni ay txedmemt tacbaḥt, xerṣum zdat tmeṭṭut ɛemmi-m. Tessneḍ-tt amek i tga. Awi-d ukan ad d-taf ssebba ad tella aqemmuc-is. Ur cliɛ ara a yyi. Awi-d kan ad aɣ-ihenni Rebbi d aya. Ad kent-ihenni Rebbi a yelli. Ad kent-iḥrez Rebbi axxamen-nkent. Wellah ar xas kkes ugur i wul-im, yerna ferḥ s yessi-m. D annect-nni nettnadi a yelli, d annect-nni nebɣa. Ncallah a yelli. Amek? Ur k-tuɣ wara. Ad twaliḍ a Dda Ferḥat, ah. Ẓer. Aṭas i yeḍran a tin. Ziɣ d les photos tceɣlem, ah? Acu ara nexdem, ih? Acu akka txeddmem? Amek a xalti, ça va? Aql-aɣ. Nekkni d lawan fell-aneɣ, ilaq ad nekker ad nruḥ. Meqqar ad awiɣ tiḥdayin-agi ad ẓrent ɛemmi-tsent Ferḥat. Ḥend ula d nekkni dɣa. Ihi, lḥut ihi. Iyyan. Teqqleḍ ad tuɣaleḍ. A Cafiɛ, sirdemt akk lemwaɛen-agi, ha? Ṣaḥit. Ar ticki. Bye bye. Aywa, mreḥba yes-wen. Amek i tellam? Aql-aɣ. Wellah ça va. Testehzaḍ akk akka, teǧǧiḍ akk tibḥirt-ik a Ferḥat, ayɣer? Dayen, ulac lweqt, ad tettwaliḍ. Ulac lweqt. Mazal-it diɣ wagi? Mazal. Waqila teɛǧeb-asen tebḥirt-ik a Ferḥat. Axxam d axxam-nsen, mi wen-ihwa raḥet, mreḥba yes-wen. Ya, slama-nwen. Mreḥba yes-wen. Allah yesselmek a Dda Ferḥat. Amek tellam, ça va? Labas, wala, lḥemdullah. Lḥemdullah. Labas, lḥemdullah. I kečč ur k-yuɣ wara? Lhar ça va, aql-aɣ cwiya, cwiya d aya. I kunemti, ça va? Ɛǧeb-akent-id ubeḥri Iɛekkuren? Labas. Wellah, lḥemdullah, a Dda Ferḥat, aql-aɣ ngerrez, lehna, abeḥri lɛali, yerna tessneḍ Iɛekkuren, ah? D ṣṣeḥ. Nettcedhi-ken kan kenwi d aya. Ala kenwi d aɣ-ixuṣṣen. Kem-cedhiɣ, xali. Lḥemdullah dɣa. I kunwi, ça va? Imawlan-nwen, labas? Ça va, wallah, ur ten-yuɣ wara. I keččini, ṣṣeḥḥa-inek, labas? Lḥemdullah. Awi-d ukan. Lḥemdullah, a sidi. Ḥadret-iyi kan tiqcicin-agi, d aya i sɛiɣ di ddunit. D acu ara t-yeɛni, atenti deg yexxamen-nsent, yella wi yellan am nutenti. Ya Dda Ferḥat, ini ḥal medden nniḍen. Ad s-teɣzi leɛmer-ik a Ferḥat. Yerna ur k-ifat sseɛd. Am ass-a, ncallah, ad teṭṭfeḍ arraw-ik deg yirebbi-k. Ruḥ tura, xdem-asen-d lqahwa, ruḥ. Yerbeḥ. Ala, ulayɣer. Ayɣer ad tɛettbeḍ iman-im akka, Puriya? Ass-agi nettɛawaz ciṭuḥ. Afenǧal n lqahwa diɣen. Yiwwas nniḍen deg lehna. Ar yiwwas nniḍen, ay, maɛlic, ad nuɣal, ncallah. Tkecmem-d s axxam-iw tikkelt tamezwarut, ad teqruḥem kan akkagi. Ala, nruḥ-d ad k-nẓer keččini, yeɛni, ẓer deg lǧal n lqahwa i d-nusa. Lakin a Dda Ferḥat, aql-ik ad tettwaliḍ ḥaren. Ncallah tikkelt nniḍen ad nuɣal yerna s lembat. Heggiɣ-d kan imensi lɛali, ah. Ad nuɣal ad d-nuɣal. Ncallah. Yerna atan tesɛiḍ taḥarut, Allah ibarek. Lisaɛ, tibḥirt. Stehzaɣ ciṭṭaḥ. Dagi akk i truḥ temẓi-w. Iruḥ. Aql-ik tɣelṣeḍ. Akka, lḥemdullah, lḥemdullah. Tecfiḍ a Zina zik, axxam-agi amek i yella? Twalaḍ ma d-nekcem ar dagi, nettaf-d ijeǧǧigen, ar dadda, netturar dagi d timecṭaḥ. I lbir-agi, drus i d-nugem n waman. Twalaḍ ussan-nni. Zik liṭaj-agi ulac-it. Acu neɣli dagi, acu Iruḥ. Rbiḥa! A Rbiḥa! Anɛam. Bɣiɣ ad nehḍer fell n ccɣel akken. D lxir. Qqim, qqim, ad nehḍer leɛmer, qqim. Akkagi, ad nehḍer ṭarbiya. Kul mi nniɣ tella tɣawsa di lbal-iw, bɣiɣ ad m-tt-id-iniɣ. Xir, ncallah. Acu k-iḍerrun? D lxir, d lxir. Ini-d, ala acu tessarameḍ akkagi, mazal ur tewwiḍeḍ ara? Bɣiɣ ad zegreɣ lebḥer. Ad waliɣ akka timura n berra. Ayɣer ad zegreḍ lebḥer? Tamurt-nneɣ ur m-teɛǧib ara, neɣ amek? Ur d-nniɣ ara akka. Tamurt-nneɣ aql-aɣ da, ass-a, azekka, yekfa tura lḥal. Ṣafi, akkagi tura ur nemsefham ara. Ilaq ad nxemmem tisɣar. Ah bon? Ih. Akka i tebɣiḍ gar-aneɣ? Ih. Salut ta pièce. Ah oui. Ad nili war lferq. Ad trebḥeḍ? Nekk ad isirden la vaisselle-agi. Eh? Ad rebḥeɣ. Kečč ad tt-ixdem. D'accord. Oh. Aḥrec. Ṣafi, ad tkemmel lemzeyya wass-agi. Sird-iten akken i ilaq. Ṣaḥa. Ttɛassaɣ. D'accord. Arwa lɛebd didi. Ruḥ a Si Ɛumer, ruḥ. Iyya kecmet-d, iyya. Ass-agi yewwi lḥal quand même. Ruḥ ad tdewwer, ah. A Ferḥ. Lukan ɛeddant ad teẓrent ɛemmi-tsent Akli mačči ay axir. Wellah ugadeɣ ad isel ad yeččeḥ. Ih, dayen, tɣiḍ ɛni ur stufant ara? Ur yetteččeḥ ara ya. Mačči ass-agi a xali. Ahat ad nsew ciṭuḥ n lweqt, ad nruḥ ad t-nẓer. Teẓriḍ neɣ mulac, ad nuɣal yiwwas spécialement ar ɣur-s. Ncallah, i lehna, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a mmi. Dayen a yemma, ass-agi nxaq ad nruḥ. Ruḥemt ihi, ɣiwlemt a weltma. Ad s-tt-id-siwleɣ i teḥdayin. Ruḥ siwel-asent-id, ur ttɛeṭṭil ara. Akka, ur tqelliqet ara. Ad teẓreḍ. A Zina, sawel-asent. Tiḥdayin! Tiḥdayin! Cafiɛa, Samira, ṣubbemt-d, ɣawlemt! Samira, ruḥ ad twaliḍ acu ipubli wagi, ruḥ. Aya dɣa. La, la, la. Acu tettraǧumt ɛni? D acu? Zina akked Jeǧǧiga ad ruḥent. Ɛjel! Aha, ɣawel, sellek. A tiḥdayin! Aha! Ad nruḥ. Hamza. Ad temsalamemt, ad tettwaliḍ. Ad isahel Rebbi, amma aql-aɣ nleḥḥu d tiḥdayin. Ad tḥadremt iman-nkent, ah. Ur ttnaɣemt ara, ah. Balak anda i tettnaɣemt. Myerfadent wagar-akent. Aha, bye bye. Iyyamt a Zina. Iyyamt a yelli, a Jeǧǧig. Kent-ttraǧun yergazen-nkent xaqen. Iyya a yelli. Ttḥadaremt iman-nkent, iyya. Ah, rǧumt. Acu? Dqiqa, les sacs. Ah, tettuḍ ṣṣak-nni. Ah, ruḥ yeffeɣ-ikent leɛqel. Leɛqel, aya, bye bye. Ǧǧa-ken di lehna, ihi. Ɣiwlemt. Ncallah. Ruḥ ad isahel Rebbi. Ttḥadar iman-im. Ad tsellimt akk fell-asen. Ncallah, ya Rebbi. Bye bye. Ad isahel Rebbi a mmi. Qqim di lehna. Tanemmirt. Akka, ṣaḥḥit, ttḥadar iman-ik, ruḥ kan s leɛqel. Ttḥadar argaz-im a yelli, ha? Yerbeḥ. Ṣaḥḥit. Ad isahel Rebbi a yelli. Isahel Rebbi. Ayya a Ferḥat, ad tesweḍ afenǧal lqahwa. Ar tawwurt-nni. Ilaq a yemma ad truḥeḍ ar sbiṭar, aql-akem tṣubb am la tension. D acu ara yi-d-xedmen di sbiṭar? Ar d am-id-xedmen sirrum, wa ad walin acu ilaqen am t-id-xedmen, am t-id-xedmen. D tidet-agi, ilaq ad truḥeḍ ar sbiṭar. Ima teqqimeḍ deg uxxam, acu nezmer ad m-nexdem? Nniɣ-am, ur ttruḥuɣ ara ar sbiṭar. D aɛeggun n tmeɣra kan i d-iffɣen deg-i, d aya kan. Ad ruḥeɣ ɣer texxamt ad steɛfuɣ, ad yekkes. Ruḥ a Saǧiya, awi-tt ar texxamt ad testeɛfu, tawiḍ-as imensi. Ha yerbeḥ, akka ara kem-awiɣ ɣer texxamt. S leɛqel kan, s leɛqel. Rbiḥa. Wali acu yellan di texzant. Wali kečč, kečč i ixerben. Kemmini s afenyan. Wali acu yellan di texzant. Aṭef. Mac. Wali sawa. Acu-t wagi? Lliɣ ẓẓaɣ ccɣel anda. Ur yi-teqqar ara. Ɣef annect-agi i d-testeqsayeḍ zgelli-nni. Anda tebɣiḍ ad truḥeḍ? Acu tmura akk i bɣiɣ ad waliɣ? Kečč ziɣen telliḍ theggaḍ kullec. Ih, bṣaḥ iwacu i d-tenniḍ ara uqbel, akka i d-heggiɣ iman-iw, ẓriɣ acu ad awiɣ. Kan leɛmer bɣiɣ la surprise. Ih, ẓriɣ. Meɛna tura ilaq tura ur sɛiɣ ara aṭas n lweqt. Ɣileɣ ad heggiɣ acu ad awiɣ. Lqecc-iw. Ad d-rnuɣ lqecc-ik. Kečči neqqi-k usemmiḍ, ma ilaq ad k-d-awiɣ leḥwayeǧ akken i k-ḥman ciṭuḥ. Anwa yessnen akken yebɣa ad yezneɣ yiwet? Waqila nawi yiwet kan tameqqrant. Ma tawiḍ kečč yiwet tamecṭuḥt, nekk ad awiɣ yiwet tamecṭuḥt. Ṣafi, kul yiwen ad irfed la valise-ines. Rabiɛa, d acu-t wagi? D akadu. Yekcem-iyi-d di tmeɣra. Anwa i m-t-id-yewwi? D Feṭṭa. Anta Feṭṭa-agi? Feṭṭa. Anta Feṭṭa? Feṭṭa weltma-s n umerḥum, s yeɛfu Rebbi. Amek a Rabiḥa? Wwin tgardiḍ ar ɣur-m? Mačči ǧǧiɣ-t ar ɣur-i, a Ǧaɛfer. Nniɣ-ak-d ikcem-iyi-d deg tmeɣra, d aya yellan. Ah oui? Ǧaɛfer, acu tzeɛfeḍ tura? Sekcem ccek gar-aneɣ. Imi teẓriḍ melmi i m-t-id-tefka, melmi t-teǧǧiḍ ar ɣur-m. Dayen, nniɣ-ak-d ikcem-iyi-d di tmeɣra, ikcem-iyi-d di tmeɣra. D aya yellan. A Rabiḥa, nekk ur zmireɣ ad kem-id-imaginer akked wayeḍ-nni lukan dqiqa. Impossible. Tettaḍsaḍ, ah? Eh oui. Nekk ussan-nni swiɣ fell-am qeḍran d ilili. Yak mačči ad tettaḍsaḍ a Rabiḥa. Eḍs. Mačči d taḍsa ttaḍsaɣ. Iɛǧeb-iyi lḥal ami tebsmeḍ. Aya. Terǧaḍ nekk zemreɣ ad kem-ǧǧeɣ kemm i wayeḍ-nni? Impossible. Ilaq ad kecmeɣ fell-am leḥbus, tfehmeḍ? Dayen a Ǧaɛfer. Dayen, ma tebɣiḍ ad d-ḍeqqreɣ, ad d-ḍeqqreɣ. Ixuṣṣ kra nekki. Ur bɣiɣ kra deg ddunit-agi, ḥaca kečči. Ini-yi-d kan acu tebɣiḍ ad xedmeɣ. Semmeḥ-iyi. Waqila tetqellqeḍ, yak? Ad netqelleq akk. Lukan mačči kečč i yellan d amwanes daki, maɛlic. Ur tqelliq ara akka. Allô? Ayɣer? Yerbeḥ, yerbeḥ, yerbeḥ a Si Saɛid. Acu tagi? Ha? Ahder. Aw, acu k-yuɣen? Senfar. Arǧu, acu? Si Saɛid i d-yenna serrḥet-as. Si Saɛid. Si Saɛid. Ini-yi-d. Ini-yi-d acu txedmeḍ kemm fi ddemma-w? Ha? Rabiḥ. Acu kem-yewwin ad teṭṭfeḍ akka d uqjun yecban winna? Akken qrib mmuteɣ, ur ẓriɣ ara. Acu k-yuɣen? Acu akka i tbeddleḍ gar dqiqa ar tayeḍ? Akka i d-theddreḍ? I nekkini? Bɣiɣ ihi ad k-d-iniɣ. Nekk akka i d-iseqsin anda i telliḍ imi teḍra taluft-agi. Mi d-tusa ad yexḍeb Saɛid. Ur ǧǧiɣ ara amṭiq ur ḥewwseɣ ara fell-ak. Ceggɛeɣ-ak-d Crifa. Walu. Ur k-id-ufiɣ ara akk. Tura i teqqareḍ nekkini d acu xedmeɣ? Keččini anda i telliḍ? Teǧǧiḍ kullec am yekfer ad tuɣaleḍ. Akka i tebɣiḍ tura? Ad d-afen lbaṭel. Ttwaḥebseɣ qrib mmuteɣ. Ini-d, i kemm acu txedmeḍ fell-i? Ha? Kien ur zmireɣ ad semḥeɣ mi lukan s lmut. Argaz ikcem-d gar-aneɣ, xedmeɣ kullec wakken ad kkseɣ. Akken i s-d-tewwi tewwi. Acu? Ɛiwed. Acu txedmeḍ? A Rabiɛa. Sefhem-iyi-d deg tagi. Yekcem-d gar-aneɣ, tekkseḍ-t. Sefhem-iyi-d deg tagi. A Rabiɛa, s ttawil kan, terra tfehmeḍ acu yellan, s ttawil. Acu i tfehmeḍ? Acu i tfehmeḍ? Iban kullec. Kečč i tt-ixedmen neɣ ala? Rabiɛa, ttuɣ yal ssawal ad tsel acu kem-yuɣen. Ttmesser. Ini-yi-d. Iban kullec tura. D kečč i yenɣan Sɛid neɣ ala? Ǧaɛfer, acu txedmeḍ? Acu txedmeḍ? Acu temɛict i d-yeggran gar-aneɣ tura? Amek i tzemreḍ ad txedmeḍ annect-a? Rabiḥa, tettehmeḍ-iyi, ur ẓriɣ d acu yellan. S ttawil. Yettmassa ara. Ǧaweb-iyi-d. Tewɛer fell-ak annect-a? Ih neɣ ala? D kečči neɣ mačči d kečči? Awi, acu d ak-yemmeɣ d uqjun-nni? Ini-yi-d, a Ǧaɛfer. Ini-yi-d mačči d kečči. Ad k-amneɣ. Ini-yi-d mačči nekk i t-yenɣan, ad k-amneɣ. Ini-yi-d kan. Ǧaweb-iyi-d. D nekk i t-yenɣan. D nekk i tt-ixedmen, d nekk i s-ikksen yifra. Ffeɣ fell-i. Ffeɣ fell-i. Ffeɣ fell-i! Ffeɣ fell-i! Ffeɣ fell-i! Nniɣ-ak-d ini-yi-d mačči d kečč, ad k-amneɣ! Nniɣ-ak-d ini-yi-d mačči d kečč, ad k-amneɣ! Nniɣ-ak-d ad k-amneɣ!